Sous le ciel changeant d'une fin d'après-midi, un homme se tient seul près d'un chêne centenaire. Son nom est Léo. 20 ans. 20 longues années se sont écoulées depuis qu'il a quitté cette petite ville, depuis qu'il a laissé derrière lui les rires insouciants de l'enfance. Il regarde sa montre, l'heure approche. Une promesse, murmurée ici même, sous ces mêmes branches, le ramène aujourd'hui. Une promesse faite à son amie, sa complice, Clara. Il se souvient. Il avait 10 ans. Elle en avait 9. C'était l'été de toutes les aventures, l'été des cabanes dans les arbres et des genoux écorchés. Léo, le rêveur audacieux, et Clara, l'artiste au cœur tendre, étaient inséparables. Le monde était leur terrain de jeu, et ce vieil arbre, leur forteresse. C'est ici qu'ils partageaient leurs secrets, leurs peurs et leurs espoirs les plus fous. Léo voulait explorer le monde, devenir architecte et construire des ponts qui relieraient les gens. Clara, elle, voulait peindre le monde, capturer la lumière dans ses toiles et montrer la beauté cachée dans les choses simples. Leurs familles étaient proches. 2 maisons voisines, séparées par une simple clôture en bois qu'ils franchissaient des dizaines de fois par jour. Les barbecues du week-end, les soirées passées à regarder les étoiles depuis le porche. C'était une vie simple, douce, rythmée par une amitié qui semblait indestructible. Léo se rappelle encore le goût des biscuits au chocolat que la mère de Clara préparait, et le son du rire de Clara, un rire cristallin qui pouvait effacer n'importe quel chagrin. Puis, la nouvelle était tombée, comme un coup de tonnerre dans un ciel d'été. La famille de Léo devait déménager. Son père avait trouvé un meilleur travail dans une grande ville, à des centaines de kilomètres de là. Pour un enfant de 10 ans, c'était comme partir pour une autre planète. L'idée de laisser Clara était insupportable. La dernière semaine fut un mélange de déni et de tristesse. Ils ont essayé d'entasser toute une vie d'aventure dans ces quelques jours restants, courant plus vite, riant plus fort, comme pour défier le temps qui leur était compté. La veille du départ, ils se sont retrouvés ici, sous le grand chêne. Le soleil se couchait, peignant le ciel de couleurs chaudes, des couleurs que Clara aurait adoré peindre. C'est elle qui a eu l'idée. Léo, avait-elle dit, sa voix tremblante mais déterminée. Promets-moi quelque chose. Promets-moi que dans 20 ans, jour pour jour, à cette même heure, on se retrouvera ici. Peu importe où on sera, ce qu'on sera devenu. On se retrouvera. Léo avait hoché la tête, les larmes aux yeux. Je te le promets, Clara, 20 ans, ici même. Ils avaient scellé leur pacte en gravant leurs initiales dans un petit cœur sur l'écorce de l'arbre. L plus C. Un symbole naïf de leur lien éternel. Le lendemain, le camion de déménagement était parti, emportant Léo loin de son enfance, loin de Clara. Au début, ils se sont écrits. Des lettres maladroites, remplies de dessins et de récits de leur nouvelle vie. Léo décrivait les grands immeubles, le bruit incessant de la ville. Clara lui envoyait des croquis des oiseaux du jardin, des portraits de leurs vieux chiens. Mais avec le temps, les lettres se sont espacées. L'adolescence, les nouveaux amis, les études, la vie avait suivi son cours, et le souvenir de cette promesse s'était doucement estompé, enfoui sous les strates des années. Léo est devenu l'architecte dont il rêvait. Il a voyagé, construit des bâtiments impressionnants, mais au fond de lui, il sentait parfois un vide, une nostalgie pour la simplicité de son enfance. Il y a quelques mois, en retombant sur une vieille boîte à chaussures remplie de souvenirs, il a retrouvé une lettre de Clara. En la relisant, la promesse lui est revenue en pleine face, aussi vive qu'au premier jour. La date approchait. Il ne pouvait pas y manquer. Il a pris un billet d'avion, le cœur battant à l'idée folle de tenir cette promesse d'enfant. Et le voilà, 20 ans plus tard. L'homme qu'il est devenu, scrutant l'horizon, attendant la petite fille qu'il a connue. Le parc a un peu changé. De nouveaux bancs ont été installés, mais le chêne est toujours là, majestueux. Léo s'approche et caresse l'écorce. Le cœur gravé est toujours visible, à peine effacé par le temps. L plus C. Une relique d'un passé qui semble à la fois si proche et si lointain. Les minutes s'éternisent. Chaque passant qui s'approche fait bondir son cœur, mais ce n'est jamais elle. Le doute commence à s'installer, froid et insidieux. Et si elle avait oublié? C'était une promesse d'enfant, après tout. 20 ans, c'est une éternité. Elle a dû construire sa vie. Peut-être est-elle mariée, avec des enfants. Peut-être n'habite-t-elle même plus dans la région.
L'idée qu'il soit le seul à se souvenir est douloureuse. Il se sent ridicule, un adulte accroché à un rêve d'enfant. Le soleil continue sa descente, jetant de longues ombres sur l'herbe. Le ciel s'embrase une dernière fois avant de laisser place au crépuscule. C'est l'heure. L'heure exacte de leur rendez-vous. Et il est seul. Le cœur lourd, Léo se dit qu'il est temps de partir, d'accepter que certains souvenirs doivent rester des souvenirs. Il jette un dernier regard à l'arbre. Un adieu silencieux à son enfance, à Clara, à la promesse oubliée. Il fait un pas, puis deux, s'éloignant lentement, le poids de la déception sur les épaules. Il se sent stupide d'avoir espéré. C'était naïf, irréaliste. La vie n'est pas un conte de fées. Les promesses se brisent, les gens s'éloignent. C'est la dure réalité. Il est presque sorti du parc quand une voix douce, presque hésitante, l'arrête. « Léo ?» Il se fige. Cette voix. Elle est différente, plus mûre, mais il la reconnaîtrait entre mille. Il se retourne lentement, le cœur au bord des lèvres. Une femme se tient là, à quelques mètres, sous la lumière tamisée d'un lampadaire qui vient de s'allumer. Elle a changé, bien sûr. Les traits de son visage sont ceux d'une adulte, mais ses yeux sont les mêmes. De grands yeux sombres, brillants d'une lueur qu'il n'a jamais oubliée. Elle sourit, un sourire timide qui illumine son visage. Je ne suis pas trop en retard, j'espère. C'est Clara, elle est là, elle n'a pas oublié. Un silence s'installe, un silence chargé de 20 années d'absence, de questions sans réponse, d'émotions inexprimées. Il se regarde, se redécouvre. Il voit la femme qu'elle est devenue, elle voit l'homme qu'il est devenu. Et dans ce regard, ils retrouvent aussi les enfants qu'ils étaient. Léo ne peut retenir un sourire qui efface toute la tristesse de son visage. Il s'approche d'elle. « Non », répond-il, la voix étranglée par l'émotion. « Tu es pile à l'heure. » Elle rit, un rire qui ressemble à celui de son enfance. Les larmes montent à ses yeux, et aux siens aussi. Sans un mot de plus, il se serre dans les bras. Une étreinte qui comble le vide de 20 ans. Ce n'est pas une étreinte d'amoureux, ni seulement d'amis. C'est l'étreinte de deux âmes qui se sont retrouvées, de deux moitiés d'un même souvenir qui se rassemblent enfin. « Je n'y croyais plus », murmure-t-elle contre son épaule. « J'ai eu si peur que tu aies oublié. »« Jamais », répond Léo en la serrant plus fort. « Je t'avais promis. » Sous le vieil arbre, témoin silencieux de leur histoire, le temps semble s'être arrêté. Ils se sont retrouvés. La promesse n'était pas oubliée. C'était un fil invisible qui les avait reliés à travers les années, les kilomètres et les changements de la vie. Un fil qui venait de les réunir, prouvant que certaines amitiés, les plus vraies, ne meurent jamais vraiment. Elles attendent simplement le bon moment pour renaître. Merci d'avoir regardé. Si cette histoire vous a touché, n'hésitez pas à liker, commenter et à vous abonner pour ne pas manquer les prochaines. À bientôt.